Komandament. Yes. Bam xa tminoj. Imena so. Enwal lanan siht. Yes. Iwal. Imena so. Dörum. Yes. Iwal. Yes. Imena so. Bedavin grünnen mime rundum insigeln. Komandament. Bum, obedor. Yes. Onahote, yikatentien. Wir setten die Segel. Ready. Komandament. Yes. Komandament. Komandament. Badamon. Korrekt. Du baust dro? Yes. Ich mach just mit Domi. Ready. Rosido. Bokester. An die Münzen. Pass auf. Einen Doktor brauchen wir den. Moment. Die zur Verteidigung. Komandament. Korrekt. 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 Heen. Onahote, ikei. Passen die alle da rein, oder? Yes. Geht schon. Warwick, festhalten. Wobei, einen Doktor hätte ich mitnehmen sollen. Ready. Yes. Komandament. Imena so. Yes. Pass auf, den Doktor schick ich rum. Heen. Ready. Lay on. Onahoto rats. Den Hafen hab ich weggehört. Damit ich gleich mal weiß, was Sache ist. Ready. Komandament. Ja und, Doktor? Imena so. Komandament. Iwis. Yes. Hat alle fit? Mach mal. Ready. Iwal. Iwal. Oh, Freunde. Kariwentos. Kato rats. Der haut mir meine Kanone weg. Kariwentos. Hab ich aber nicht gerechnet. Yikatentien. Kato rats. Kariwentos. Kato rats. Kariwentos. Die Säcke der Knochengarde. Kato rats. Ja, ein bisschen lästig. Kariwentos. Kato rats. Kariwentos. Kato rats. Onahote. Kariwentos. Kato rats. Kariwentos. Freunde, ich bin pleite. Komandament. Imena so. Die saftige Pleite. Kariwentos. Kato rats. Komandament. Iwal. Schiffe. Sperrfeuer. Onahote. Kariwentos. Heen. Kato rats. Ready. Imena so. Onahote. Kariwentos. Alter. Kato rats. Hab ich gut ersticken müssen. Ikei. Freunde, brauch Verstärkung. Moment, Sinne. Punkt hier. Die Kanonen brauch ich, ja? Da muss ich noch eine zweite, gell? Heen. So, jeder. Rein damit, Bruder. Einsam verstorben. Komandament. Yes. Auftrag? Jawohl. Yes. Nimunsk wele. Ready. Iwal. Imob ni plantaje. Urecht. Ti xikbon umike ini mine. Lobi tibisitaban. Ready. Warwicks Marine gewinnt an Stärke. Wir müssen diese Außenposten ausschalten. Ja, also gut. Kummen gleich. Wir haben grad kleinere Probleme. Ready. Commandament. Yes. Commandament. Iwal. Pass auf, Reservetruppen. Commandament. Herr Doktor. Onahoten. Weil da unten is, oder? Den haben erschlagen. Yes. Iwal. Ready. Imenas. Die schicken wir wieder da mit. Ja? Der Landsge. Mich nicht da. Verstanden. Heil. Håkaster. Wobei, Doktor. Wer war denn das jetzt? War das ein Siedler? Ready. Recht. Herr Siedler, geht da mit. Yes. Ready. Jetzt hat das Hand am Fuß. Yes, Håkaster. Pass auf, der da rein. Yes. Da ist der Doktor. Ready. Ihr Kanonen, sind wir bereit? Lay on. Weiter geht's. Bin ich gespannt. Könnt gleich wieder kommen. Pa'en. Aber Katorats. Commandament. Ja, gut, gut. Yes. I'll do it. I'm going now. Onahoten, ikatent, yes. Was ist Yes, yes. Mitgebuben. Pa'en. Warte mal. Was weiter? Die Marine zerstören. Kein Schiff verlieren. Und wie Schiff? Jetzt, oder? Yes. Yes. Ich mein, wenn die unten bleiben, dann verliere ich nix, oder? Hätt ich gesagt. Onahoten. Wenn sie unten bleiben. Ey, ein einsamer Cowboy. Kariwentos. Yikatent, yes. Yes, iwal. Pa'en. What is your command? Right. Ready, iwal. Commandament. Onahoten. I'm ready. I'll do it. Da haben wir jetzt die New York, das ist ja Mörserschiff. Yes. Bumm, auf die Plantage. Du, sag mal, kann ich noch aufsteigen? Schon, gell? 2000 Nahrung. Oh Gott. Jetzt mehr Kunstdünger. Ka'en. Yikatentias. Und jetzt suchen wir mal schön weiter nördlich. Richtung Briten. Katorats. Kevin, weg do. Weht der Wind des Todes. Dann so. Keri. Bumm, bei uns. Ikei. Ready. I mean so. Wer greift noch? Der Depp oder wie? Katorats. Commandement. Lay on. Keri wentos. Katorats. Yikatentias. Ikei. Yes. So, wenn ich gleich mal die Kaserne weghau, Advance. Ka'en. Yikatentias. dann produziert er nichts mehr. Ikei. Keri wentos. Katorats. Keri wentos. So, der Finger weg. Katorats. Keri wentos. Yikatentias. Ready. Alter, das war die Kaserne. Lay on. Onahote. Ikei. Katorats. Keri wentos. Katorats. Oder nur Kaserne? Nicht, oder? Ikei. Commandement. Iwis. Ka'en. Keri wentos. Pass auf, dann hau ich den Turm weg. Da muss ich systematisch vorgehen. Katorats. Yes. Avance. So, wie schaut's denn aus? Die Lage verbessert schon, oder? Eindeutig. Pass auf, mein Mörserschiff. Schicke ich das do uff. Das ist eine gute Idee. Ready. Onahote. Ready. Ka'en. Keri wentos. Yikatentias. Ikei. Pass auf, wir brücken das Dorfzentrum zusammen. Dragoner, brauch ich die? Musketiere. Onahote. Katorats. Okay, geh mit, runter mit. Eine Deppertbauerei. Yikatentias. Keri wentos. Warwicks Lager ist zerstört. Konzentriert eure Kräfte auf seine Marine. Seine Marine. Commandement, lay on! Erebus. Oh, schau mal das an. Das Mörserschiff Terror. Yes, ready. Iwis. Das ist auch mein Arsenal. Kann ich sowas abbauen? Ready. Schon, gell? Heil. Warte mal da. Richt. Hitzemann. Wie schaut's aus? Ja, du bist. Commandment. Avance. Da, mein Kumpel. Schieß mir mit da. Mal schauen, was er sagt. Ready. I whiz. Scheinbar sagt er gar nix. Jetzt sagt er was. Avance. Dieser Depp. Commandment. Alles gut versenkt. Yes. Lay on. Onahoten. Commandment. Yes. Warte mal, geh mal da hinten. Hey, prügelt den Turm weg. Avance. He'en. Ona kato ratz. Carry. Okay, gute Frau. Kato ratz. Würde mal bauen. Die Zeiten der Briten sind vorbei. Ein gut Ding. Carry wentos. Kato ratz. Carry wentos. Kato ratz. Carry wentos. Kato ratz. Carry wentos. Kato ratz. Da können Sie sich nur einfach nicht. Carry wentos. Ready. Lay on. Commandment. Yes. I whiz. He'en. Kato ratz. Wer was möchte, beginnt, kann ich sagen. Carry wentos. Kato ratz. Carry wentos. Kato ratz. So, wie schaut's aus da unten? Yes. I menas. Ja, wieso gar nicht so schlecht, oder? Mein Mörser, dreimal, jawohl. Komm mit, du. Der hessische Jäger. Und kostet 1000 Gold. Ein Wucher. Commandament, yes. Bei der Verstärkung. Ready. Ja, das sind jetzt zwei. Ready. Ishwal. Yes. Halt, Deppen, komm wieder. Yes. Oh Gott. Ready, wal. Come on. I menas. Dieser Depp. Yes. Yes. I wal. Come on. I menas. Commander. I menas. Yes. Ja, Mann, wie schaut's aus? Kriegen wir das noch hin? Schon, oder? Mit Mühe und Not geht das schon. So, da fliegen die Fetzen. Ready. Die Verstärkung ist drum. Yes. Yes. Mona, helf du. Bereit. Da sind die Hessen. Ready. Forster. Mehr Schaden, Moment. Brauch ich gleich. Onahoten. Ready. Avance. He'en. Ikei. Yekatentias. Ja, Mann, wie schaut's aus da? Schlecht, oder? Zumindest für die Briten. Die zwei uff die fünf. Kann ich en Hafen bauen? Nee, oder? War net de Plan. Commandament. I wiz. Ready. Yes. Yes. Izwol. Pass auf, der Mörser. Bonahote. Ready. Un mit dem Mörser hau ich do druff. Avanza. Jawohl. Ich dät mi sagen, der is hocherfreut. Was is das? Commandament. Iwis. Der Terror, was sagt der dazu? Yes, I mean so. I wol. Yes. Mister Terror. Ja, das is zu. Ready. Commandament. Ja, ich zumindest net mehr ausgehen. Avanza! Yes. Ready. Iwis! Bitte, versenkt doch Strich im Boden. Wer mit denen in die Rucker? Die Schweine dran ihre Kreise. Yes. Ready. Yes. Avanza! Ich hab den Klosch, oder? Kann ma warten. Jawohl. Aber du, sag mal, warte schon. Oder hat er noch mehr? Aha, er hat noch mehr. Sag sie mir noch mehr. Bei Fuß. Ready. Geh mal da. Er mag gar nicht schön. Das war mein Masten. Da muss ich schon ausschießen, sag mal. Commandament. Kein Blick können wir, wenn wir nicht schießen. Ready. I mena so. Yes. Die Langstreckenbombardierung. Aha. Commandament. I wol. Warwicks Schiffe sind hier. Dieser Feuerkraft sind wir nicht gewachsen. Ready. Commandament. Yes. Commandament. Yes. I mena so. Yes. Ready. Commandament. Avanza! Rennen, Dummer. Bitte. Yes. Iwis! Ich merk nur. Mit der muss. Warwicks Schiffe sind Ausgezeichnet, Männer. Warwicks Truppen sind besiegt. Er selbst aber ist entkommen. Aber geschafft haben wir's trotzdem.